Мегаханаласка республика правительства Танас подсылала улетнучуттур 2 бөлө хопсая 6 нелеке жан кустовой көрсүүнү териде. Түмүктүр көрсүү маяга онна алара бестак бөлөктөргөр болла. Сақа республикатын үпке министре Валерий Жандоров салайыр бөлігі күн бастыған арғар маяға Сақа республикатын правительствадын аспыт сылағы үлетін отчеттата. Валерий Жандоров маңнай аспыт сылға республикаға туық үлі қамна сұтылы бұтын туынан хетінлерін ұрды. Ол кәнден әхіленней тұтығыр кетді. Бір бастықынан аспытыға маяға герой Попов ұлысыға 16 квартиралы ақмас опсай жемай бұтығар бағаттан әмсеғалі әбіттер ұйыты берділер. От правительства что-нибудь вы можете предпринять? Я могу надеяться на какую-нибудь помощь. Я инвалид второй группы, и у меня дочка и внучка. Сейчас живем у родных, очень тесно, и негде больше жить. Очень прошу помочь, понять. Майя тенне чуга сатар нехилектер лохтоқтору ордук неп сынатын, ЖКХ ғамнаға қахан үрдүйрін, қодору нехилегер уат сетемен чүйес үйху комплексын иннекулетін, бөкелер ЖКХ тарифын үрдейхінен байылғы сылға кейін қочолынай газ оттуқы көхірілдүйдің туғынан, тұйыз елгер үтуе жалақам сағынан үгіз тұтулар сөптеуқтік бараларын белетен тұран, үтуе жалақам сағынға үбін ұлатын аралығар әтекілдерділер. Аспыт сылға улыс правительствадын отчетуғар опсайы сүйірбәтті вопрос протоколға келбітеттен 14 бапыруға олуқы келбітін ехетінлерділер. Манна мен қаласқа дөн сетейтік тұрорар бапыростары бұл. Нехилектері күсті ақытынан қатшығы болар. Маны тағынан ғаз тағын үлетін дөнлер кәтәлілер нехилектерге түрген хоғыстықтарғанарын. Онына аттан білден тұрар, қаз бірді нехилекке бәлірін күхілғаларын әден тұрандар, социалінің объекттері тұрар салдар. Школа тұтутын, детсат тұтутын, балыға тұтутынды. Әлі бітер олар де тұтутын. Үтілі бұт отчеттар кәнелеріттен бұртықолғы кербіт Джон Серге бербіті ұйтылардың көрін, салғы Сақа республикатын правительствата, онына мәе қаңылы сұлғын салатыда, сөбілі хейті әрсияқты әқтір. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Сақа телевидениеті, мәе қаңылы